Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djaweps 24 di juli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe a hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 24 di juli. E título ta Hagel Dalakochi i skuridat. Nos tin ku bai lesa Éksodo nuebe diestres, tambe dies bintinuebe. Kon eksitoso e plaganan aki ta den pone Fárao kambia di idea? E ora ei Señor a bisa Moises, Lanta meinta tempran i bai para dilanti di Fárao i bis'é, Asina Señor, E Dios di e hebreonan ta bisa, Laga mi pueblo bai pa nan sirbi mi. Ok, i Moises a bisa, Bo tin rason, lo mi no mira bo kara nunka mas. Nut tabata e diosa egipsio di firmamentu i shelu i hopi biaha tabata deskribié komo kontroladó loke tabata pasa bou di shelu i riba tera. Osiris tabata e dios di kosecha i fertilidat. Hopi biaha den Beibel ta asosiá hagel ku e huisio di Dios. Isaías 28, 2, 17, Ezekiel 13, 11 te ku 13. Durante e plaga aki lo protehá esnan ku ta skonde nan propiedat den un refugio sigur. Éksodo 9, 20 i 21. Awor, ta pone tur hende na prueba awor, nan lo kere òf lo no kere e Palabra di Dios i aktua konforme? Dios ta anunsiá ku su propósito pa laga Fárao biba ta pa henter mundu konosé. Éksodo 9, 16. Awor e rei di Egipto ta konfesá ku el a peka, pero despues el a kambia di idea. E dios egipsio di tormenta, guera i desòrdu tabata yama Sèt. Huntu ku Iris tabata konsiderá nan komo deidatnan di agrikultura. Shu tabata e dios atmosfera. Serapis a personifiká majestat divino, fertilidat, sanashon i bida despues di morto. Niun di e diosnan egipsio aki no por a stòp e huisio di Dios. Éksodo dies, kuater te ku 20. Pasobra ídolo no ta nada. Isaías 44, 9 i 10, 12 te ku 17. E sirbidónan di Fárao a urgí pa laga Israel bai, pero el a bolbe nenga. El a ofresé un kompromiso ku Moisés a rechasá ku rason, pasobra hende muhé i mucha ta un parti vital i inseparabel di adorashon i di komunidat fe. Finalmente, Ra tabata e dios prinsipal di Egipto, e dios solo. Tot tabata un dios luna, niun di dos no por a duna lus. Fárao a bolbe purba negoshá, pero en bano. E periodo di tres dia skuridat a asotá Egipto, pero tabata tin lus kaminda e israelitanan tabata biba. E separashon no por tabata ta mas espektakular. Tòg, sin importá e maltrato ku su nashon a pasa, Fárao tabata determiná pa bringa bèk i no entregá. Ounke nos no konosé su motibunan mas profundo, na sierto momento e por a bira puramente un kuestion di orguyo. No ta importá kon poderoso e evidensianan tabata ni kon opvio loke tabata sosodé, asta su propio funshonarionan a deklará, Kuantu tempu mas e hòmber aki ta sigui kousa problema? Laga e hendenan ei bai adorá señor, nan Dios. Ainda bo no ta realisá ku asina ki Egipto ta para kaba na nada? Éksodo 10, 7. I no ta importá ku e eskoho korekto tabata eksaktamente su dilanti despues di un ratu di basilashon. Ainda Fárao tabata nenga di entregá na e boluntat di Dios i laga e pueblo bai. Ki un ehèmpel dramátiko di e palabranan! Orguyo ta kana dilanti di frakaso, soberbia dilanti di kaida. Proverbio dieseis, diesocho. Amen, amen, rumannan. Danki ku bo a tune ku nos por a studia e les aki tambe huntu. E les di djaweps bintikuater di yuli, Hagel, Dalakochi i Skuridat. Amo a kaba kumpli ku mi parti, mi ta roga ku abo tambe ta kumpli ku di bo, sali ei fo'i. Kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo semper, mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana ta sigui e mesun jeito di tur dia, keda di tune, so kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.